Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Unnuk 3-milu makitaasoq tassaavoq Else Olsen, Aasianninngaanniit. Massakkullu unnuup ingerlanerani 1717-imut SMS-ersimasut makitaasimasortai qassit koruuninik pinnassimanersut aamma makitissutigilaassuagut. Pissanganartorujussuuvoq tassa ullumikkut eqqugassat marloriaatinngornikuugamik. Unnuk 1-imi makitaasoq Martin Hjort Nuumminngaanniit, illimmi taqassinnassuit? Pissanganaq. Illillu eqqorpatit aningaasat 12.000 kronit. Aappaalu unnuk 2-mi makitaasoq Suulut Henningsen Ilulissaninngaanneersoq, illimmi taqassinnassuit? Suulullu eqqorpai. 8.000 kroner, taava tassa imaappoq makitaasoq kingulleq. Else Olsen Aasianninngaanniit, illit 20.000 kroniinnapputit, pilluaqquttooritsi. Ja, JJ aamma Angaju, naggataarnialerpugut. Taava ilissi pillusi aamma inunnik oqaluttuartitsilaarnikuuvugut. Ilumoorpit? Ja. Oh, no. Pissanganarli. Unnuk qujanaq. JJ, illit aallarniutigaluartigit. Arnaatit Natasha Pedersen ima oqaluttuarpoq. JJ tapersersuiuaannartuuvoq, aliikkusersuerusaaginnaavittuullunilu. Eqqissisimagaluarluni arlaannik susoqartuaannarpoq ilagalugu. Assigiinngitsunullu nutaanut ammalluni. JJ nerisassanngersorujussuuvoq, kisiannili nammineq ingassanani. Ingasinnaanani. Ilami ataasiaq snobrødiliorniarluni isumaqarsimagaluarpoq qajuusat imeq vaniljalu kisiisa atussallugit. Aamma ataasiarluni paasitinneqarsimavoq spanskisut oqaluttut dos atuinnartaraat oqaatsit kingunerani. Soorlu oqaraanni amazing. Taava oqassaaq amazing dos. Ilami kalaallit oqaasiini aamma taamaaliortaramik soorlu computer, computerinngortartoq. Taamaammat Mexicomi feriarnitsinni taamatut oqaluppoq. Feria tamaat oqaatsit tamaasa dosimik naggasertarlugit. Wow. Taxartitsisut paasivaanga. You are very good, dos. Yes. Taava illit Angaju, kammalaatit Frederik Elsner. Oqaluttuarpoq. Angaju immikkuullarissuuvoq, kammaalluarnerpaavoq. Takorloorsinnaanngivippara inuuneq angajoqanngitsoq. Paasinnilluartuusarpoq, illarnartoq nuannaartitsiuaannartorlu uannut aammalumi allanut. Angaju ilagalugu pissanganartuaannarpoq. Taavalu ileqqoqarpunga angalanitsinni illoqarfiit tamaviisa ornitatsinni filmiliaralugu tupassaarnissaa. Taama alla kammalaatit. Okay. Ujarneq Fleischer. Aap. Oqaluttuarpoq. Asuli. Okay, aap. Nuup Narsaaniilluta qaqqat alanngui filmiliaralugu qivittup atisai misilittussanngoratsigit takuniarlugu qivittuusaarsinnaanerluta taava Angaju qivittuusaarpoq. Angajup qivittup atisai atorlugit ersinarpasinniarluni arpakkami. Alla takunngilara Hinnarik arpattoq. Inuttaata nammineq malugisimakujullugu Hinnarittut arpassimalluni. Taava oqarpunga Hinnariup alanngua. Naa, naa. Taava ata marluutillusi aamma. Qatanngutersi Sandra. Oqaluttuarnikuuvoq. Qanoq? Skandale. Aap. Qatanngutigalugit tulluusimaarnaqaaq suleriaasiallu tiguartinnarpoq. Pinikoq illarnartoq eqqaasinnaasara angajumut tassaavoq qillannguaalluni aqqusaaraminga atuariartuunniarlunga GU-mut. Ullaajusakkut qulinut atuariartortussaallunga Angaju sianerami aqqusaarumaarlunga. Anileriallartunga biilikugut nalinginnaasut atunngikkai, vakaajusattut atorai nipilersuullu biilininngaanniit nippaallugu nipilersorsuartoq qillannguatut atisaqarluni. Snapchatteqateqarujoorluni. Snapchatteqattaarujoorluni. Aqqutaa tamaat nippaallugu Technoni nipilersukkani 2000-ineersunik tusarnaarpugut. GU-mullu apuukkatta aatsaat taama kanngunartigisumik. Anilerama nipilersuut nipparulooramiuk, inuillu pauserrattut silamiillutik isigerrallutik. Matuliuna matuugakku biili saarliitigalutik ingerlavoq. Taava JJ, Nuka. Apersortikkama oqalugiaataa puiunngisaannarpara siunnersuutai ilumoortuaannaramik. Oqarnikuuvoq inoqatinniik nakkarsarneqaraangama akinagit soqutigisassanngikkikka. Ilaatigut nipangersimaneq akissuteqarnerminngaanniit nukittunerusinnaasarmat. Taavalu pitsaanerusoq inuunermi nuannersut eqqarsaatiginissai. Inuunermi nuannersut amerlanerujuaannartarput. Ja. Torrak. Nuan. Nuan. Assut. Qaqqarsuaq naammassisoqariartornikuugami biiliukkaangat hinneritatisseqarluni. Ussumi nassuniortuugama uanga. Aa. Qatanngutitut biiliussinissamut piffissaqarpallaarnaq kisianni hinneriullutik imaluunniit. Ja, tassa, anaanaga, najaga, nukagalu. Tassa biiliuttarpakka. Ilaannikkut suligaluarlunga piffissaq atorniapallattarpara biiliussinissamut. Naamik takutiinnarpara qillannguallunga immaqa immiussiliivilluta, imaani immiusseqqammerluta tassa angumersiniarlunga tassa najaga biiliuppara atuariartuuppara taamanikkut qillannguaq biilitaartinnikuullutik taakku qorsukasiit Toyota Corollaagunarput. Tassa taakkuninnga suli qillannguallunga. Qillannguaniaruma atia atorniaruk tassa qillannguasaarpunga. Hinnariuniaruma aamma hinnariusaarpunga. Tassa taama uanga nammineq inuk oqarfiginikuugama. Hinnariussagut, hinnariussaat affaannarmik hinnariussanngilagut. Aamma qillannguaq Adam Ivan allallu tamarmik taamaappakka. Allaasuusaallaqqittorujussuuvunga pikkoriffigaara. Taava allanngoriasaartarpunga. Angaju aamma JJ. Nuka. Unnummut piffissaqarfigigatsigu qujanarujussuaq oqaluttuarfigalutalu. Illarnaqaasi nuanneqaasi. Ilissilu qujanarujussuaq. Ilissilu. Pikkoreqaasi. Qujan. Kangerlussuarminngaanniit Sisimiuni ukiut kingulliit ukiut tallimat. Ukiut tallimat. Ukiut tallimat misiginarpoq. Kisianni Sisimiuni apissikkatta. Taanna qanormaa festivaliisaqartut. Arctic Sounds. Taava, ja, Arctic Soundseqartoq. Ingerlaannaq taakunngarpugut. Taava aatsaarsuaq taqqamani tusaavassi. Nå, okay. Taava taamanili arniatsiaq aamma aperisinnaavat. Klima Inuit tusarnaaginnaavittarpakka suli ullumi. Massamut, mannamut. Wow, qujan. Nuan. Pikkoreqaasi. Taava qujanarujussuaq. Ja, isiginnaartartut ilissi aamma qujanarujussuaq. Unnummut qujanarujussuaq. Oqarnittut tassa unnuk manna unnunngijaq kingullerpaarpaaq ingerlapparput. Taamaattumillu tullissaqarunnanngilaq. Tamassinnut qujarusuppugut isiginnaartarsimanissinnut. Kisiannili aamma aallakaatitsinitsinni peqataasarsimanissinnut apeqquteqarlusi SMS-erlusi maani sammisaqaqatigisaratsigut. Tamassinnullu qujanarujussuaq unnussiorluassamaarniarisilu. Unnunngijaq aallakaatinneqareerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu.